Адӕмон сфӕлдыстад ӕрмдӕсныты равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Ацы азӕй снысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы кадӕн. Мадзал архайынц нывгӕнджытӕ, адӕмон ӕрмдӕснытӕ куыд республикӕйы районтӕй, афтӕ Уӕрӕсейы регионтӕй дӕр. Хуссар Ирыстон бацӕттӕ кодта «Спасибо за жизнь» зӕгъгӕ равдыст. Баст у сӕ райгуырӕн зӕххы рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг ӕрдзимӕ. Экспозициты хсӕн равӕрдзысты национ уӕлӕдарӕс, куклатӕ, ирон кӕлмӕрзӕнтӕ, национ хӕцӕнгарзы хуызтӕ, сызгъӕрин алымбыдтӕ ӕмӕ сылгоймаджы сызгъӕрин дзауматӕ. Нӕ къласи хӕццӕ ӕрбацудан ардӕмӕ ӕркӕсунмӕ хъӕбӕр рӕсугъд картинитӕмӕ. Хъӕбӕр берӕ нин си фӕццудӕй. Еу си ес Карнаев, Дигарайӕй. Хъӕбӕр рӕсугъд картинитӕ имӕ ес. Мах нӕ фӕсевӕди хӕццӕ ӕрбацӕуӕн фӕккӕсунмӕ картинитӕмӕ. Еунӕгӕй не рбацӕуӕн, мамитӕ, папитӕ, мӕ хуӕртӕ, ме рвадтӕлтӕ. Хъӕбӕр син фӕццӕуидӕ.